Nyob zoo os poj laib. Nyob zoo os poj laib. Koj puas kam los pem no thiaj pom koj zoo nkauj poj laib? Tus no mas khwv khwv laib na, saib plaub ntsuab plaub ntsuab na. Koj lub npe cas nyuag Hmoob? Es koj xeem Hmoob dab tsi? Hmoob Khab. Es nyob ntawm peb no lawv hu Hmoob dab tsi mas? Hmoob Pluas no mas, yog Hmoob Tsawb no. Hmoob no tsis paub Hmoob nyob qhov twg na. Nws yog Hmoob Pluas na, nws yog kuv ib tug muam thiab os. Es koj muaj tsawg xyoo lawm? Koj puas kam khawv kuv thaij ze ze koj lub ntsej muag zoo nkauj tshaj na, nej saib. Nej saib zoo nkauj tshaj plaws na. Koj puas tau muaj tus hlub? Es koj nyiam cov laib laib los yog cov nquag nquag mas? Es koj lub Facebook li cas? Ruby Nkauj Hmoob no na, zoo nkauj tshaj plaws. Es yog tias muaj Hmoob Amelikas los Hmoob Nplog Hmoob Thaib hu tuaj rau koj no koj puas yuav kam mas? Ua cas? Ua cas tsis tham lawv no? Es nyiam cov o piv no xwb los? Yog ua tsaug koj na. Es ces peb